Pib, pib na, pib na. Hnub no hnub vas thib 4 na, vas thib 5 na, peb tua qaib noj na. Nkawd niam txiv nkawd sib kis hluas na. Plig txiv plig kuam plig tub plig ki plig kuam plig qoob plig loo os. Kuv kuam sub mob tus niam tus txiv, kuam tais le nyag txiv hlaib tais ntoo os, kuam sub dub sub doog os, kuam vij sab vij sw os. Yog pem no twb xaiv xaiv nqaij na, yog pem no. Lawm pag raj qho mus lawm hnub ntsoog li kawg mos mus kom ua tias ntsej tsis hnov mog tsis pom ntag lawm. Kuv txhawb no, kuv txhawb os. Plig qoob plig loo plig niam plig txiv plig tub plig ki os. Kuv txhawb kom muaj noj muaj haus, txhawb yam zoo yam teb chaws huab teb chaws hwm kom txhij kom txhua rau ntag lawm. Neb khi ha, kom nyiaj txiag, pam ib khi ntsuab los ntsuab khi ib pheb ha. Zog los nce toj kom zog nchav ntag lawm. Qhov pem kuv tseg pem dua los. Kuv khi, neb puas khi? Khi nyab ho, khi kom lwm zaus neb yug me ab tau. Qhov ntawd mas wb mam mus ua pem niam tais lawm. Muaj paub mais lawm. Khi sab laug. Neb lub neej tseem hais kom niam tais nkawd them nyiaj li cas na? Wb tsis tau hais, niam tais nkawd tias tsis pub lawv tsis ciaj lawv li. Nro xim phon, nro iab, iab los hli los na, koj lub npe. Nro iab vaj, nro xim phon. Cuaj lub hauv tooj yim lub hauv hlau los thaiv os, thaiv sub mob sub ntsaj sub dub sub doog os. Kuv khi os, kuv khi los khi kom tsis pub muaj mob tsis pub muaj nkeeg lawm, khi tsis pub khi kom muaj mob tsis kom muaj nkeeg os, los nyob los txwj ua ntxawm, ua txwj ua laus ua txheeb ua ze os, khi os kom hauv dej paug cev plab os, kom loj hlob os, haus dej noj mov tsis pub mob kab phob ntag lawm. Khi los kom ua txwj ua laus nyob kom luag hais tias plaub hau dawb paug cuag li paj hnub qub os. Ho kaus hniav mas daj rhuv mus nkaus li cag nyiaj cag kub ntag lawm. Muab txiav txiav soj. Txiav, txiav, txiav. Ua lub haj. Txiav twg lawm? Xeeb kaim na, hnub has na, qhab kaim xoom tus. Kuv txiav no, kuv tsis txiav plig niam plig txiv plig tub plig ki os, tsis txiav plig qoob plig loo, txiav os sub mob sub ntsaj sub dub sub doog. Kuv txiav no, txiav kom mus rau hlob taw kom hlob taw kub, mus rau dej kom dej tshoob tshoob, mus lawm zaj pag zaj qho, hnub coog li kawg kom ntsej tsis hnov muag tsis pom, nyob niaj txhiab ib txhis tsis pub muaj mob tsis pub muaj nkeeg ntag na. Dej tshoob lauj. Mus lawm zaj pag zaj qho lauj ntxhais. Ko los. Tau muaj xwb os. Neb puas khi nplem thiab na? Tsis khi los? Ces txaus, ces kuv pib laib xov yom.